Sayang, aku lapar nih, masak dong. Kamu nggak lihat aku lagi sakit nih? Orang lagi males malah disuruh masak, mending proper sakit. Sakit itu harus cari udara segar. Ayo jalan. Ayo sayang, batu lagi. Ngapain sih kamu ngerekamin aku batuk? Nggak jelas banget. Mau ke upload, siapa tahu viral. Sayang, video batuk aku viral. Bener kan? Ini bisa jadi sumber uang buat kita, sayang. Tapi kan aku udah sembuh. Nih, minum es terus, biar batuk lagi. Mbak, ada jenis batuk lain nggak? Ya nggak ada lah, ngawur kamu. Ya sayang, kalau cuma kayak gini nanti kamu jadi selebgram musiman doang, soalnya nggak ada bakat lain. Yang nyuruh aku viral juga siapa? Kan kamu. Aku mah ngikut aja demi duit. Udah. Gak usah berantem. Kita pikirin aja sama-sama ya. Kamu kira si tukang batuk itu kan? Iya. Kenapa ya? Saya dari agensi yang penting FYP. Mau nawarin kerjasama jadi artis. Tapi kan keahlian saya cuma batuk, Mbak. Nggak apa-apa. Asal kamu bertekad jadi artis, kita bisa bantu cari keunikan yang lain dari kamu. Yes, akhirnya saya tuh jadi artis. Aku nggak mau punya suami yang hobinya cuma bisa nyuruh batu doang. Mending aku join agensi biar bisa makin terkenal. Si kocak jadi kacang lupa kulit. Biarin, kan yang penting duit kata kamu. Anyway, kita cerai. Sabar ya mas. Kamu bisa batuk nggak? Ya nggak bisa lah, kok kira aku penyakitan. Kalau gitu mau kerja apa saya? Udah, resign aja lah. Ih.